Cześć! W dzisiejszym porównaniu nadal pozostajemy wśród chińskich producentów smartfonów. Tym razem do naszych rąk trafia Lenovo K6 Power oraz Huawei Nova Smart. Zaczynamy! Jednobryłowy Lenovo K6 Power wykonany jest praktycznie w całości z metalu. Na przedniej części znajdziemy tu 5-calowy ekran, który okala ramkę o standardowej grubości z wyczuwalnym rantem. U dołu matrycy producent zdecydował się na umieszczenie dotykowych przycisków z metalicznym nadrukiem. Na górze obok przedniego aparatu znalazło się również miejsce dla jednokolorowej diody powiadomień. Na przyjemnie zaoblonych bokach, które znacznie ułatwiają trzymanie telefonu, znajdziemy przycisk zasilania, głośności, a po drugiej stronie tackę na karty SIM. W górnej części urządzenia, która podobnie jak dolna jest plastikowa, mamy złącze ładowania microUSB typu B oraz gniazdo mini jack. Dół zaś prezentuje się bardzo skromnie. Znajdziemy tu jedynie ledwo zauważalny mikrofon. Zdecydowanie najlepiej wygląda tylna część urządzenia. Na metalowej klapce znajdziemy głośniki stereo, czytnik linii papilarnych, diodę doświetlającą oraz schowany w obudowie tylny aparat, któremu towarzyszy ledwie widoczny mikrofon do redukcji szumów. W przypadku Huawei Nova Smart jest równie dobrze. Podobnie jak w Lenovo, mamy tu metalową obudowę z niewymienialną baterią. Na przodzie telefonu umieszczono 5-calową matrycę, którą otacza standardowa ramka. Jednak w tym wypadku nie mamy tu ostrego rantu, bo krawędzie ekranu przyjemnie przechodzą w ozdobny szlif na boku urządzenia. Na dole wyświetlacza umieszczono jedynie logo producenta, zaś same przyciski przeniesiono na ekran, co zabiera nieco miejsca pozostałym informacjom. Powyżej, obok układu aparatu, umieszczono kolorową diodę powiadomień. Na boku naszego smartfona, który prezentuje się bardziej ekskluzywnie w porównaniu do Lenovo, umieszczono podobnie przycisk zasilania, głośności i po drugiej stronie podwójną tackę SIM. W górnej plastikowej części znalazło się miejsce dla mikrofonu do redukcji szumów oraz gniazda mini jack. Na dole, który wykonano z tego samego materiału, mamy maskownice skrywające mikrofon, monofoniczny głośnik oraz tradycyjne gniazdo microUSB typu B. Tył urządzenia posiada wgłębiony czytnik linii papilarnych oraz diodę LED wraz z wystającym układem aparatu, co niestety jest ceną za cięższą o prawie 2 mm obudową w stosunku do propozycji od Lenovo. Nasze telefony ważą odpowiednio 153 g w przypadku Lenovo K6 Power oraz 141 g w Huawei Nova Smart. Oba telefony posiadają 5-calowe matryce wykonane w technologii IPS. Różni je rozdzielczość. Inżynierowie Huawei wyposażyli swój model w ekran na rozdzielczości 1280 na 720 pikseli. W przypadku Lenovo zdecydowano się na wyświetlacz Full HD. Co ciekawe, różnica ta jest ledwie widoczna, bo wyświetlacz Huawei prezentuje się nieco lepiej pod względem prezentacji barw oraz kątów widzenia. Zadbano tu również o większą możliwość regulacji temperatury barwowej. Niestety dla równowagi ekran Nova Smart nieco smuży przy dynamicznej zmianie obrazu. Testowane smartfony posiadają 8-rdzeniowe układy Qualcomm Snapdragon, taktowane zegarem do 1,4 GHz wraz z GPU Adreno 505. W obu mamy też 2 GB pamięci RAM oraz 16 GB pamięci wbudowanej. Można ją rozbudować o 128 GB za pomocą kart microSD, jednak ze względu na hybrydowy dual SIM pozbawimy się w ten sposób możliwości użytkowania drugiego numeru telefonu. Fanom wirtualnej rzeczywistości przyda się żyroskop, który wbudowano w Lenovo, a którego zabrakło w Huawei. Jednak na osłodę Nova Smart obsłuży oprócz GPS GLONASS, jak również szybkie ładowanie baterii. W obu propozycjach zabrakło niestety miejsca na NFC. Pozostawiono również gniazdo microUSB typu B. Lenovo K6 Power uzyskał w ostatnim czasie aktualizację do Androida 7.0 wraz z nakładką systemową Y Pure UI, która w stosunku do poprzedniej została odchudzona z wielu zbędnych dodatków. Huawei Nova Smart posiada w dalszym ciągu Androida 6.0 z dodatkiem Emotion UI w wersji 4.1. Działaniu naszych smartfonów ciężko cokolwiek zarzucić. Telefony wyposażyliśmy w zbliżony zestaw aplikacji, tak by odwzorować typowe codzienne użytkowanie. Jak widać z naszego testu, oba smartfony zachowują się całkiem podobnie. Niestety podobna specyfikacja nie przekłada się to na podobną szybkość działania układów. Czytnik linii papilarnych Huawei odblokowuje telefon błyskawicznie. Lenovo na tym polu radzi sobie znacznie wolniej. W teście Antutu porównywane Lenovo uzyskało 43 000 punktów, a Huawei blisko 45 000. Tradycyjnie już testujemy nasze telefony w World of Tanks Blitz, które świetnie obnaża faktyczną wydajność wielu urządzeń. W przypadku Lenovo płynną rozgrywkę zapewnią dopiero najniższe ustawienia. Huawei dzięki ekranowi HD umożliwił bezproblemową grę w średniej jakości. Przy dużym obciążeniu temperatura Lenovo K6 Power wyniosła w najcieplejszym miejscu 37,7 stopni Celsjusza, a w Huawei wartość ta wyniosła 38,5 stopnia. Oba telefony zawierają tylny układ aparatu o rozdzielczości 13 megapikseli, wspomagany dodatkową diodą LED. W przypadku aparatu do selfie Lenovo poszczycić się może 8 megapikselowym sensorem przy 5 megapikselach Huawei.
Same aplikacje do zdjęć w naszych telefonach mają kilka drobnych, lecz ciekawych funkcji. W przypadku Lenovo będzie tu uwolnienie migawki aparatu gestem lub tryb Smart, który dość poprawnie rozpoznaje scenę, dobierając odpowiednie ustawienia. W Huawei Phantom Selfie zapewne przyda się cyfrowy makijaż, który doskonale komponuje się z twarzą. Tak prezentują się zdjęcia i filmy z naszych urządzeń. Lenovo K6 Power posiada baterię o pojemności 4000 mAh, która wystarcza na około 2 dni pracy. W Huawei Nova Smart zastosowano ogniwo o pojemności 3020 mAh. Niestety mimo ekranu HD, w tym modelu bateria wystarcza jedynie na jeden dzień użytkowania smartfonu. Huawei Nova Smart posiada głośnik mono, który prezentuje poprawną jakość dźwięku. Nieco odmiennie sytuacja wygląda w Lenovo, którego inżynierowie wyposażyli w głośniki stereo. Dzięki temu dźwięk jest przyjemniejszy w odbiorze i zyskuje nieco na niższych tonach. Niestety głośniki te bardzo łatwo stłumić ręką, co powoduje lekką utratę jakości. Porównane tu smartfony mogą pochwalić się dobrym stosunkiem ceny do wyposażenia. Jakość wykonania obu modeli potrafi przyjemnie zaskoczyć, z wyraźnym wskazaniem na Huawei Nova Smart, którego nieco delikatniejsza obudowa przywodzi na myśl raczej średnią półkę. Niestety o budżetowej klasie obu telefonów przypomni nam mała ilość pamięci, brak NFC czy nieco wygodniejszego gniazda ładowania USB typu C. Jednak testowane telefony z powodzeniem trafią w gusta osób szukających niedrogich i rozsądnie wykonanych urządzeń. Chętnie poznamy też Wasze opinie w komentarzach pod filmem. Oba telefony znajdziecie na sferis.pl.